Hvaða þýðingu hefur jafnrétti fyrir mér? Bara fyrst og fremst að bara bera virðingu fyrir öllum, bara bera virðingu fyrir fólki fyrir að vera fólk. Svona óháð stöðu þess almennt, bara svona þannig að okkur líði öllum vel einhvern veginn. Það ekkert eitthvað svona eitt atvik sem að lét mig endurhugsa hugtakið jafnrétti þannig séð, en það var bara svona margt lítið þegar ég fattaði einhvern veginn að minn veruleiki myndi alltaf vera öðruvísi heldur en veruleiki bræðra minna og bara út frá mínu kyni einhvern veginn. Og líka bara þegar ég áttaði mig á því að foreldrar mínir einhvern veginn þurfti alltaf að hafa meira áhyggjur af mér bara því ég er fædd kvenkyns á meðan þeir einhvern veginn þurfti ekki að hugsa það sama þegar kom að bræðrum mínum. Hvað þarf til svo að jafnrétti náist? Ég myndi segja fyrst og fremst bara fræðsla, mikil fræðsla, opna þessa umræðu, taka umræðu við vini og vandamenn og einhvern veginn bara ekki vera hrædd við það að þurfa að taka þessa umræðu við fólki í kringum okkur. Já, ég myndi halda það, ég myndi bara fræðsla og mögulega bara aukið fjármagn í málaflokk þannig að við séum að grípa þolendur þegar þeir vilja stíga fram og við séum líka með einhver úrræði fyrir gerendur þegar þeir þurfa aðstoð líka. Hvernig byrgjum við brunninn? Ég myndi segja fyrst og fremst með fræðslu, vera með aukin úrræði fyrir bæði þolendur og gerendur, hafa normið þannig að við trúum þolendum alltaf frá upphafi þangað til eitthvað annað kemur í ljós og einhvern veginn vinna svolítið út frá því, myndi ég segja. Já, ég myndi segja að Ísland væri eiginlega bara fullkominn staður fyrir einhver svona baráttu af því að við erum svona passlega lítil þannig að maður einhvern veginn hefur meira áhrif í kringum sig heldur en kannski víðsvegar annars staðar. Þannig að við einhvern veginn auðveldur með að ná til stærri hóps og bara til svona stærri hluta þjóðarinnar bara með því að ég taka sér samtöl í fjölskyldubúðum og öðru. Bara því ég veit bara á einu skinni hvað hún skiptir miklu máli. Ég einhvern veginn átta mig á því að það þessi umræða og þessi vitundarvakning sem að bara raunverulega bjargar mannslífum eins dramatískt og það hljómar. En þá það bara raunveruleikinn og ég einhvern veginn gerir mig grein fyrir því að ef ég get bara haft áhrif á þó sé ekki nema bara eina manneskju að þá það strax einhvern veginn þess virði að taka hann slag af því þá það einhvern veginn að gagnast einhverjum. Já, þegar ég þarf að kópla mig út þá fer ég fyrst og fremst bara ótrúlega mikið í sund. Bara elska sund. Það er fullkominn staður til að slaka og sérstaklega líka því að það ekkert að taka símann sem hún í sund sem eiginlega það besta við sund. Já, elska sund bara ótrúlega mikið. Síðan auðvitað bara ég tala við fólki í kringum mig, læti vita þegar ég orðin svona svolítið búin á því og reyna að kúpla mig svolítið út með þeim og þá bara svona við kannski svolítið meðvituð það að þetta sé ekki umræðuefni í dag einhvern veginn. Heldur séum við bara svona að reyna að hugsa eitthvað annað kannski. Ég held að mín barátta snerti allar kynslóðir á einhvern hátt af því að þetta einhvern veginn varðar alls staðar í samfélaginu en á sama tíma það eru kannski svona ólíkar áherslur eftir kynslóðum en ég einhvern veginn held að við komumst kannski ekki mikið áfram ef við ætlum bara að fókusa á einhvern einn hóp í einu. Heldur þarf þetta svolítið að vera svona yfir samfélagið í heild.
myndi segja að þú veist, yngri kynslóðin, það er náttúrulega, við erum í þessu, við erum að reyna að byggja betri framtíð fyrir þau, við erum að byggja betra samfélag fyrir þeirra framtíð. En á sama tíma þá þurfum við líka að hugsa að kannski eldri kynslóðir höfðu einmitt ekki þetta umhverfi og þetta svona samfélag sem gat gripið þau á þeim tíma. Þannig að þá þurfum við líka svolítið að vinna einhvern veginn fyrir bara ömmur okkar að afa sem að fengu kannski sitt réttlæti á sínum tíma. Ég frekar ánægð allavega með yngri kynslóðinni. Mér finnst aðdáunarvert að sjá hvað það er mikið af strákum sem allt í einu taka þátt í þessari baráttu. Það er ekki eitthvað sem ég sá með minni kynslóð þannig séð. Þannig að það er eitthvað sem er svona mjög jákvætt núna. Og já, það sem ég vil sjá er eiginlega bara að við séum svolítið opnari með þetta, við séum opnari með það að taka þetta samtal og séum ekki hrædd við þessu umræðu af því að það er það sem skiptir máli. Já, ef ég verið að ráðleggja eldri kynslóðum, þá væri það fyrst og fremst bara að hlusta. Hlusta á fólk sem kemur fram, sérstaklega ef við erum að berjast fyrir hagsmunum einhvers eins hóps, að hlusta á það fólk fyrst og fremst. Við höfum öll örugglega lært eitthvað áður fyrir sem að kannski á ekki við núna og við þurfum bara kannski að vera svolítið meðvituð það að hugmyndir okkar geta breyst og við getum alltaf lært meira og gert betur. Ég held að réttindi kvenna og svo réttindi annarra jaðarsettra hópa, ég held að sé það samofið að við getum ekki alveg aðskilið þetta að fullu. Þannig að fyrir mér er þetta einhvern veginn svolítið sama baráttan af því að ég held að allir sem eru í forréttindastöðu þurfa að geta einhvern veginn tekið slaginn fyrir fólk sem er kannski ekki í sömu stöðu og ég þarf ekki endilega að skilja reynsluheim allra sem eru í annarri stöðu en ég þarf bara að bera virðingu fyrir fólki og einhvern veginn hjálpa þeim að lyfta sinni rödd upp einhvern veginn. Þannig ég held að við náum einhverjum árangri ef við tökum ekki alla hópa með í þessari baráttu því að við græðum ekkert á því ef að ofbeldi er allt í einu ekki í þessari hástétt en síðan leið þú ert komin í einhvern annan stað í borginni þá ertu bara með nákvæmlega sama vandamál einhvern veginn. Ég vona að eftir þessa MeToo-bylgju að fólk einhvern veginn að það verði meira normið að við trúum þolendum frá upphafi og við séum ekki alltaf að efast frásagnir þeirra. Við gerum okkur grein fyrir því, þetta er erfitt, það er ekki auðvelt að stíga fram. Við gerum okkur grein fyrir því að hvað þetta er mikið álag og hvað það skiptir miklu máli af í sínum stuðning. Ég þekki ekki ennþá neitt þolanda sem hefur orðið frægur fyrir það að ásaka einhvern. Þannig við þurfum svolítið að útrýma þeirri hugsun að þetta sé bara fyrir einhverja athygli. Ég vona líka í kjölfar að við séum komið með einhver betri úrræði fyrir gerendur þannig að við séum að grípa það líka því þetta er náttúrulega bara partur af samfélaginu. Við getum ekki hent út hópi fólks því það hjálpar engum þannig að við þurfum einhvern veginn að ná að grípa þetta frá öllum áttum betur. Bara svona eins og við erum með Stígamót og Bjarkarhlíð fyrir þolendur að hafa einhver svona stærri úrræði fyrir gerendur þar sem þeir geta komið og fengið aðstoð. Við erum auðvitað með heimilisfrið en ég segi við þurfum svona einhvern veginn svona ég held að þurfa að vera aðeins stærra batteri einhvern veginn að það er fjöldi gerenda að baki allra þolenda þarna og það hlýtur það að vera að þeir þurfa líka einhverja aðstoð upp á móti. Ég held að ríkið ætti fyrst og fremst að setja meiri fjármagn þá í þessar þjónustu sem þegar til staðurinn og sama tíma líka bara almennt niðurgreiða sálfræðiþjónustu af því fólk brennur bara út ef það fær ekki hjálp þegar það leitar eftir hjálp. Og síðan á sama tíma eins og núna í þessari bylgju þá eru biðlistarnir á öllum þessum stöðum bara
að lengjast alveg endalaust og það rosalega erfitt að hvetja fólk til að stíga fram og vinna í sínum málum að það þarf svo að bíða í 3 mánuði eftir viðtali. Þannig að einhvern veginn, ég held að ríki og bara stjórnvöld almennt þurfa að stíga þarna inn í til þess að bara hjálpa þessum samtökum að vinna sína vinnu. Ég held við þurfum svolítið að aðskilja umræðurnar það, í tengslu við cancel culture, við þurfum að aðskilja það að frægir gerendur taki ábyrgð og svo að útskúfa einhverja gerendur í samfélaginu, af því að það er ekki að sama. Og ég held að sé enginn að biðja það að þessi gerendur bara láti sig hverfa. Það er ekki alveg raunverulegt eða raunsætt, en einhvern veginn, ég veit ekki, ef ég hugsa bara, mér finnst ekkert, það er tæplega hægt að segja að sé eitthvað cancel culture á Íslandi. Þannig að mér finnst einhvern veginn ekkert, mér finnst það svona smá bare minimum einhvern veginn að ef að þú sem gerandi hefur brotið alvarlega á einhverju fólki, að þú takir einhverja nokkra vikur í pásu og farið til sálfræðings og takir til haustum á þér áður en þú kemur aftur upp á svið. Og það er bara einhvern veginn, ég meina, því að þolendur hafa ekkert val það hvort þeir vinni í hlutunum. Þeir þurfa bara að vinna í þessu saman hvort þessi núna eða einhvern tímann seinna. Þannig að, einhvern veginn, já, mér finnst það ekkert það absúrt krafa að fólk sem brjóti af sér fari til sálfræðings og leiti sér hjálpar og horfa þess inn á við áður en það kemur aftur út í sviðsljósið einhvern veginn. Og það þýðir ekkert að þeir sé eitthvað aflýstir að eilífu. Það þýðir bara að þetta er ekki einhver hegðun sem er í boði og það þarf bara aðeins að rétta það einhvern veginn af áður en fólk fer aftur upp á svið. Ég held að almenningur sé aðeins meðvitaðri birtingarmyndir ofbeldis eins og ég vona það að minnsta kosti. Það er svolítið erfitt fyrir einhvern eins og mig að segja því að mér líður oft eins og ég sé bara að kalla inn í einhvern helli þar sem allir eru saman mér og ég hef kannski ekkert mikið sjans fyrir því hvernig það er fyrir fólk sem er utan minnar búblu einhvern veginn. En ég held að það sé einhver vitundavakning og ég held að fólk sé aðeins að opna augun og átta sig á því hvað þetta er einhvern veginn allstaðar í samfélaginu, hvað þetta snertir ótrúlega marga og bara hvað þetta hefur mikil áhrif á líf fjölda fólks. Af því þetta er náttúrulega ekki bara líf þolenda, heldur er þetta þá líka líf fjölskyldu og vina og vinnuveitenda og bara allra í kring. Já, ég held að núna með þessari auknu umræðu að ég vona það að minnsta kosti að við séum að gera þolendum auðveldara fyrir að stíga fram og svona horfast í augu við það ef það hefur verið brotið á þeim. En við einhvern veginn, samtalið kannski ekki komið alveg á þann stað að það sé búið að tækla hvernig gerendur eiga að koma upp á móti og hvernig aðstandendur gerenda eiga að taka þátt í þessu, af því það er auðvitað mjög stór partur af þessu öllu. En ég held einhvern veginn að svona grunnurinn sé kominn og við getum einhvern veginn byggt þá þetta ofan á þann grunn og fengið aðstoð fyrir alla hliðar málsins. Ég held að samfélagsmiðlar hjálpi til að mörgu leyti í þessari baráttu. Það er auðvitað miklu auðveldara að ná til stærri hóps núna heldur en þegar að fólk þurfti að skrifa greinar í dagblaðið
eða skilurðu. En á sama tíma þá verður þetta svolítið erfitt þegar fólk stígur bara fram á samfélagsmiðlum af því þá einhvern veginn á annað fólk auðveldara með að afskrifa það og auðveldara með að svona láta eins og það sé ekki partur af raunveruleikum held ég. Þannig að já, ég held að spili svona mestu leyti gott hlutverk í þessari baráttu. Já, þetta hjálpar mörgum þolendum að fá rödd og þá sérstaklega líka eins og Twitter að þá einhvern veginn gat maður sem þolandi stígi fram ekki endilega undir nafni og ekki, fólk þurfti ekki endilega að vita hver þú varst, þú bara opnaði þig og það var einhvern veginn hægt að styðja við þig án þess að vita alla baksögunin og vita hverra manna þú ert eða hvar þú vinnur eða úr hvaða hverfi þú ert og ég held að það hafi svolítið gefið þolendum góðan vettvang til þess að stíga fram á sínum eigin forsendum. Ég held að grunnurinn þurfi einhvern veginn að vera, já, við trúum þolendum óháð stöðu þeirra, óháð bara óháð því hvaða einstaklingar þetta eru. Af því að í grunninn þá eigum við bara að bera virðingu fyrir fólki fyrir það að vera fólk og við viljum trúa því að fólk sé að stíga fram á réttum forsendum. Og ég held að grunnurinn þurfi að vera bara að samfélagið sýni stuðning og skilning bara til að byrja með áður en eitthvað annað kemur í ljós.